Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. Felis mainta y bendicion di Dios ami ta Nairalyn Felicia y mi tey un bia mas pa comparti cu bo e palabra di Dios. Nos texto di meditacion pa awe mainta ta wordo haña den e buki di Hebreonan capitulo dies versiculo 38. Ma e hustu lo biba pa medio di fe, y si e hala tras, mi alma no tin placer den dje. Si bo ta serka di entregá tur kos, wanta un ratu asina. Si bo ta serka di laga tur kos i stòp di lucha den bo bida kristian, no hasié. Mi no sa den kiko bo ta pasando. Mi no sa ta dikon awor ku bo a yega te kaminda ku bo ta, bo ke bira bai bèk i laga Dios. Mi no sa e motibu di bo entrega, pero no sigui ku loke bo tin intenshon di hasi sin papia ku Dios promé. Mi sa bon bon ku e luchanan ta demasiado, pero Dios ta bisando bo awe ku e hustu ta biba pa medio di fe. Ounke ku bo no ta mira ningun salida, no hala tras, keda kere den Dios. Dios no a trese bo te kaminda ku bo ta pa e lubidá bo. Bisa e palabranan aki meskos ku Yòb tambe a bisa den e momentunan di mas skur ku el a pasa. Yòb a bisa, Pasobra mi sa ku mi Redentor ta biba i ku na final e lo para riba tera, i despues ku mi kueru keda destruí, mi sa esaki, ku den mi karni lo mi mira Dios. Kerido amigu, kerida amiga, no entregá. E enemigu ke mira bo derotá, pero kere Dios. E hustu ta biba pa medio di fe i si bo hala tras, Dios no tin plaser den bo. Laga nos resa. Tata Todopoderoso, duna nos forsa pa sigui kaminda ku bo ta mira ku nos no por mas. Duna nos wowo di fe pa nos por mira e final glorioso ku abo tin prepará pa nos. Den e nòmber di Hesus. Amèn.